kardom, nanglitum lang-ikbom lake Karbi Video Channel. Pini laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo, Karbi Anglong arlo college ko-ansi doma, lapen konatsi doma, amen pipi ma, neli laso video along nanglitum aphan A to Z nangpaklang ponpo. Nanglitum laso video kelang pajut-iknon, nanglitum ta chinipo Karbi Anglong arlo college ko-ansi doma, lapen konatsi doma. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-iklang, nanglitum jongsi laso channel along pinisi video kelang chenglang pulote, neli channel subscribe-ik detha, lapen bell icon ta nanglitum press-ik detha, neli ka-upload video nanglitum aphrangsi kelang ponlongji aphan. Te pini video lang ponsenang. Karbi Anglong College List. Thong Nokbe College, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA. Diphu B.Ed College, Diphu, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Education, B.Ed. Rukasen College, Bokolia, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA. Eastern Karbi Anglong College, Karbi Anglong, Sarihajan, affiliate to Assam University, Silchar. Available course, Bachelor of Arts, BA. Diphu Government College, Diphu, affiliate to Assam University, Silchar. Available course, Bachelor of Arts, BA, Bachelor of Commerce, B.Com, Bachelor of Science, BSc. Nanglitum thek ponlonglo, ko neli nangpaklang thupo. Bokajan College, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA, Bachelor of Commerce, B.Com, Bachelor of Science, BSc. Diphu Law College, Diphu, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Law, LLB. Nanglitum thek ponlonglo. MKD College, Kheroni, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA. Nanglitum thek ponlonglo. Kopili College, Dongkamukam, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA. Rangsina College, Dongkamukam, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Howraghat College, Howraghat, affiliate to Assam University, Silchar, Karbi Anglong, Assam. Course, Bachelor of Arts, BA. Nanglitum thek ponlonglo, Karbi Anglong College List. Nanglitum jongsi laso video langmesen lapulote like, comment, share-iktha, lapen pini kechini kangtung dolang pulote neliphan la comment along tokra nangpachini-iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video pa-ansi kangtonlo, next video along le chetongthu sinang. Bye.